Evet, şimdi 4. dakikanın sonlarına doğru geliyoruz. Videodayken sıkmaya geçsin istedik. Videoyu birazcık erken başlattık. Şu anda hala 200 litre suyu boşaltıyor. Birazdan sıkmaya geçecek. Sıkmaya geçtiğinde makinemiz ilk başta sonuçta 65 kiloluk makine olduğu için ve devasa da bir makine olduğu için tabii ki de biraz titreşim var. Şimdi izleyin. Şu an 600 devire yavaş yavaş 10 saniye boyunca çıkacak. Korkmanıza gerek yok. Hiçbir sorun da yok. En fazla birazcık kayıp kendi kendine duruyor. Şu an sıkılan suyu görüyorsunuz.